Munini wa President William Ruto akinekerera icera riake ria thikũ ithatũ gĩcũa-inĩ kwĩhũrĩra ndebe. Mũtongoria wa ODM na mbũtũ yake matinda kuma Turkana ya ithũĩro arĩ thikũ ya kerĩ kwendia riboti ya BBI. Mĩcemanio-inĩ ĩrĩa kwamũkanagĩrio mĩario ĩgiĩ ũtongoria, o mũndũ akĩgucia mwena wake harĩa angĩhota. Watu wengi ambao hawataki eti sisi tuunganishe wananchi, hawataki lugha ya kusema ya kwamba mwananchi mdogo atapata. Wanataka tuendelee na sera ya zamani ya wachache kule juu na wengi hapa chini wanadoea tu, hawana chao. Mimi nataka niwaambie vijana, msikubali kutumika kufanya fujo Kenya. Juzi hawa MCAs waliuliza Uhuru ati wabunge wa Nairobi wanapata grant ya mtoka. Grant. Wao vile wanataka. Uhuru akasema ndio wamekubali. Sasa jamaa wanasema ati MCAs wanahongwa. Hapana. Ithiũrũrĩ-inĩ kĩa mĩena ĩno yerĩ, ndereti nĩ mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ riboti ya BBI. Mwahu wa Odinga ũkĩrĩra aikari a Turkana atĩ nokĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa matũire namo hĩndĩ ĩrĩa karumbeta ka Ruto na arũmĩrĩri ake kanĩrĩirio gĩcũa-inĩ, gagĩtara aikari metheme na BBI amu ĩkuĩte njama ya kũhinyĩrĩria Kenya. Wilbaro ni chombo ambayo inatumika pale ambayo kuna ujenzi ya manyumba au daraja. Unakoroga kokoto, unaweka ndani ya wilbaro, unazunguka unapeleka pale. Ama sivyo? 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 Utafanya hiyo wilbaro nini? Hiyo ni kujaribu kupumbaza vijana. Kuna watu wengi ambao wanapanga njama eti mimi na wachochea watu wananchi wa pale chini. Wananchi hawa sijawachochea. Umaskini na ukosefu wa kazi ndio imewachochea. Wanataka nafasi pia na wao wapate nafasi kama Wakenya wengine. Mungu ametuletea uhuru na baba. Wakatuambia pesa ya Kenya itagawa kulingana na matakwa ya wananchi wa Kenya. Safari hii tumebadilika na huko kwenye chungwa hatuko. Twataka sasa tuwe nyuki. Tufate harufu nzuri, tutengeneze vitu vizuri. Atongoria ya erĩ maikanĩirie ciara maitho mĩario-inĩ yao ĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri. Odinga akiuga Ruto nĩwe kĩhumo gĩa kora kwa matawa ma ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Ruto nake akiuga Raila na arũmĩrĩri yake mareyendekithĩrĩria kũrĩ president nĩguo maheo irathimo cia gũtongoria bũrũri iria etĩkĩtie itingĩkinyanĩra kwa ihinda rĩrĩ, amu rĩrĩa we na president metungumanagia kũmba thirikari ndarĩ ho kũmanyita guoko. Kama hamukumpigia kura rais wakati alikuwa anawahitaji, hamukumpigia kura 2002, hamukumpigia kura 2013, hamukumpigia kura 2017, ati mnangojea 2022 awape nyinyi, awasaidie nyinyi. Watapata kweli ama hawatapata? Si wale watu ni wamekwama. Alisema ati kila mwaka watakuwa wanazalisha kazi milioni 1. Kila mwaka vijana milioni 1 watakuwa wanaajiriwa kwa kazi, ati modern employment. Unaona haya? Wana hiyo kazi. Sasa wanasahau yale waliahidi vijana, sasa wanarudi kuja na wheelbarrow. Icera-inĩ rĩake mwena wa Busia gũcakaya na famĩlĩ ĩmwe, nake mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi augĩte nowe kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri, amurithathi ĩmwe ĩrĩa Odinga augaga arĩ nayo ya kũhonokia bũrũri nĩ yahĩtirie, na atĩ mwaho wa Tangatanga ũrahe rũĩ rwake ciĩranĩro cia maheni. Mimi bado niko na marisasi kadhaa. Yako ilikuwa moja. Uchumi uko kwa hali ngumu. Watoto wetu wengi wamepoteza kazi. Na huenda mafactory zingine pia zitafunga. Kwa hivyo kiongozi ambaye tunataka aingie mwaka wa 2022 ni kiongozi ambaye ataweka uchumi kama agenda number 1. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.